Mina paadi peale ei lähe. Kui ma läheks ainult suure laeva peale, ega ma paadisõitu ei taha. Mulle meeldib merd vaadata, kui päike loojub, aga mere peal olla ei, eriti just kui kas või natukegi tuult on, ma ei taha. Ma püüan võrkudega ja rüsadega. Paaril korral on õnnestunud õhtul saada lõhet ja ka forelli. Ja angerjat huvitav ülgede ei taha ja prügikala suhteliselt vähe. Kui mina olin noor poiss, siis vana onu Reart ütles mulle, et poigad, tead, et meie rannas on 2 kala. On lahi ja angerjas, ülejäänud on purska. Aga eks siig on ka väga maitsev ja praegu sööme hea meelega kõiki kalu. Me oleme harjunud isegi kokredega. Olavil on niimoodi, et kui ka midagi on, ta ei ütle seda kunagi, et ta tagasi ei lähe. Vahest kirub küll, et võrk oli paha kätte saada ja tuul puhus ja kõigutas paati ja raske välja võrku tirida ja kui ta on vererohtu täis, siis on ta raske ja kirub, aga niisugust asjad ta enam kunagi üle seletada. Seda ei juhtu, seda ta ei ütle ja seda ei juhtu ka. Karepa asub Lääne-Virumaal, Haljala vallas. Põhjarannik on siiski suhteliselt kalavaene. Ja meil on tõesti 2 kala, on lõhe ja forell, mida võib-olla mujal ei ole nii palju, aga meil on ahvenat on väga vähe, lesta on väga vähe ja nüüd on isegi vähe särge ja roosärge, kuigi on olnud aastaid, kui me oleme püüdnud latikat päris palju. Siin mõned aastad tagasi saime linatskit näiteks, aga tänavu ma olen saanud juba mõned vimmad ja on rüsasse tulnud ka vimmapoegi. Aga kahjuks suur osa nendest on olnud ilmselt Saarma poolt kas siis pea otsast ära hammustatud või on kõrjalt katki. Nii et see on suur kahju, mida mereloomad põhjustavad. Kunda laht on põhjarannikul kõige tuulisem koht. Narva-Jõesuus on 3 meetrit sekundis, Tallinnas on 2, meil on 6, 7, 8. Me sõltume loomulikult tuultest. Esimene asi, kui ma uksest välja tulen või nüüd vaatame interneti, kust pool on tuul, kas tuleb merelt või on maalt. Mul on nüüd tänu internetile on mitmeid programme, mida ma uurin kogu aeg, kas saab merele minna või ei saa, aga tegelikult oma silm on kuningas ja see kehtib siiamaani. Kui on maatuul, siis saab võrguga püüda, meri on vaikne ja on võimalik võrgu sisse panna. Kui on meretuul, siis püüavad rüsad paremini. Rüsa on kirjakeeles vist mõrd, mõnel pool nimetatakse mõrraks. Kui rüsa sisse panna esimesel 2-3 päeval, kui on rüsa puhas, tuleb vaikse ilmaga kala sisse. Aga hiljem juba ainult meretuultega. See on siis läänest itta. See kant on niivõrd ilus. Siin on nii ilus loodus, rahu, siin on rahulik olla. Kalapüük on Lääne-Virumaal teinud läbi mitu perioodi. See oli muinasaegne, siis kui kõik võisid püüda, kus tahtsid, siis oli mõisa ajal oli rannikumeri, oli mõisa oma, seal püüdsid siis kalamehed, nad püüdsid mõisale kala, aga siis külamehed käisid kaugemal räimepüügis. Meie kalameestel hütid olid Uhtju saarel ja käidigi räime püüdmas. Ja räim oli niisugune põhiline püügikala, sellepärast see päris kala sõid siis saksad.
Virumaa kalandus, see on niivõrd pikk rannikuala, aga ikkagi kalapüük on põhiliselt nagu ühe paatkonna piires. Aga nüüd on asutatud Karepa kalameeste selts ja nüüd on VRKÜ, see on Virumaa rannakalurite ühing, mis siis ühendab kutselisi kalamehi, aga väikesel mahuline rannapüük, siin peavad olema kalamehed ise, kas on 2-3 meest ühinevad või paatkond või et saaks müüa kvaliteetset kala. Sellepärast, et koha peal on seda rahvast on vähe, kes ostaks kohe. Mina käin 2 paadiga talvel, sügisel, kevadel, kui on, et saab üle jääkonnaruste ja lume vedada, on plastpaat, on kasse, see on päris merekindel, aga eks ta on istumine on vastu vett, nagu me ütleme. Aga siis, kui on rüsapüük ja kaugemal, kõrgemal meres püük, siis käin enda tehtud puupaadiga. See on 5-80 on pikk ja kannatab parrast, saab rüsaga püüda ja on loomulikult on lainekindlam ja ohutum igatepidi. Ja seda paati ma tegin 3 aastat, 3 suve. Kõik külarahvas käis vaatamas, et mida see pillimees nüüd korda saadab. Merel käimisega on nii, et mul on olnud väga mitmeid perioode. Ma olen käinud varem vanade kalameestega ja nüüd on nad läinud. Aastaid oli mul abiks, oli praegune külavalem Känajaan, tündines ära lõpuks. 2 suve oli mul üks maailmarendur sakslane ja nüüd on Urmas Kaskmann, tema isa oli vana kalamees ja siis on Uno Strandberg, tema käib tööl, veab pakke või posti laiali. Aga saame hommikul vara käia ja õhtul. Nii et praegu on niisugune 3 seltskond. 3 on kõige mugavam. Ühelt poolt on palju võrku ja tööpäev on pikem, aga üks sõuab ja 2 tükki lasevad võrku ja siis on ka väljavõtmise juures, näiteks kõrgest merest. Kas on võimalus võtta 2 paelast ja pärast arvutada või võtta 1 paelast ja teine võtab alt paelast. Kumb tunneb kohe, kui on kala, saab aidata kahvaga välja. Need naljatasid, et ma käin linnas tööl, et sa pead koguma suveks raha, et siis suvele siin kala püüda. Eks ta tõsi on. Mina alustasin suhteliselt nullist. Olavi on siin meie kandis kõvemaid kalureid. Tema on hirmus kirgli, ta ise rõhutab, et läheb kalale, kui vähegi ilm on ja vähegi aega on. Ma võin öelda, et kui tema rohkem kala saab, et siis kadedusoss ründab ja hammustab mind vahet pidamata nii-öelda. Olavi saab teistega väga hästi hakkama. Ta on lõbus inimene, ta on ka jutukas inimene. Proua võib-olla suhtub kaheti. Ühelt poolt on ta sellega harjunud, et ma tegutsen 2 asjaga, nii pillimängu kui kalapüügiga, kirglikult, põhjalikult ja kõik see võtab palju aega. Eks kõik see asi toimub millegi arvelt. Ma mäletan, et tütar läks kooli ja kodus oli, Tiia küsis, et millal sa selle asja ära teed, mingi töö oli teha. Ma ütlesin kohe lahkelt homme ja tütar ütles, et tead, isa, et meil koolis õpetati, et laisa tööpäev on homme. See läks ikka hinge, aga midagi teha ei ole. Mul on suur klientuur, jah, koha peale jätan. Need on juba kas Tallinnast ja Tartust, rahvas tuleb nädala lõppu veetma ja tahavad värsket kala ja siis nüüd ülejäänu viin Tallinnasse. Aga see on suur töö.
kui sõita nüüd see 240-250 kilomeetrit veel maha, et jõuda õhtul merele, siis ma täna vist ei jõua, pean meestega kokku leppima, et täna jääb vahele. Ja teinekord oli tühja paadiga häbi randa tulla, sellepärast rahvas ootas kala. Kõik võeti hoobilt käest ära, aga nüüd on pikad klientide nimekirjad telefonis. Ühelt poolt see on raske ülesanne, aga teiselt poolt on suhtlusriikkond, ma tunnen hoopis rohkem inimesi, nii palju erinevaid inimesi, kes tulevad rõõmuga ostma, kellel saab helistada, see on lävimine väljaspool oma tööalast seltskonda ja ka küla, ütleme kogukonda. See on hoopis teisel tasemel suhtlus. Ma ei ole sellest rääkinud, kui palju keegi kalameestest seda vajab, aga minule ta on niisugune kosutav. Olavi on kalamees, muusikamees, muidu mees, nagu mees. Ta on kirglik kalamees, see on talle väga tähtis. Kalandus, see on kõik. Meri, see on kõik, mis tal vaja. Vahel ta on öelnud niimoodi, et oleksid saanud põllumees või midagi või muu töömees, et oleksid kodus selle asja ära teinud või teise asja ära teinud. Aga nüüd me oleme vanemaks saanud, üha rohkem oleme siin, üha rohkem puutume kokku selle eluga siin. Ja ma usun, et talle on see omaseks saanud. Olavi kalapüük vahetevahel on seganud elu, aga üldiselt ei sega, saame hakkama. Kala ei tule sugugi kergelt kätte, ma olen sellest aru saanud. Esiteks on tuuled, on tormid, need lõhuvad võrgud ära. Ja nendega on väga palju tööd, ma olen näinud, kui Olavi parandab võrkusi. Nendega on palju tööd, on tormised ilmad, siis merele minna ei saa. Sa pead jälgima, et see ilm on just parajalt vaikne ja et teada, kus kohalt on tuul. Et sa saad minna kalale ja üldse võrkudega ja kalaga hommikul tõusta ja ega merel kerge ei ole, kui ega ta päris sileda vee peal ei käi, ikka on tuuled ja tormid ka. Aga kalluri amet on kirglike ja pühendunud meeste jaoks, kes ei pane tähele seda, et see amet on raske.